Hasi algu tur lokual ku so. Awe nos ta na Kooyman, nos ta selebrando huntu ku nan e siman di lantamentu di mucha. Pa nos ta un honor ku nan a risibí nos den nan kompania, unda ku nos ta haya oportunidat pa yega serka mayornan na pia di trabou. Awe mainta nos tabatin algun seshonnan unda nos ta organisá diferente workshop pa e mayornan ku por a asistí na esaki durante ora di trabou. Awe merdia nos tin Bring Your Kids to Work Day, unda ku e empleadonan ta haya chèns di trese nan yunan na pia di trabou i mira kiko nan mayornan ta hasiendo. Nan ta haya un tour rònt den e negoshi, nan ta haya oportunidat pa kombersá ku nan mayor i wak kiko nan mayor ta hasi presis. I awe tardi nos tin un otro workshop unda ku nan ta haya chèns di di traha huntu ku nan mayor e famoso workshop ku Kooyman ta organisá regularmente. Nan ta haya chèns di traha na e punto básiko ku nos ta promové awe ku ta apoyo positivo, guia i pasa tempu huntu, unda e mayor i e yu awe ta haya chèns di pasa tempu huntu awe durante e dia i haya mas informashon kon i tipsnan riba e área aki tambe. Pa nos ta importante pa durante e siman aki ku ta siman di lantamentu di mucha i nos ta selebrando tambe e Dia Internashonal di Derechonan di Mucha pa duna e muchanan oportunidat pa ta na pia di trabou, pa ta Awe tardi huntu ku nan mayornan na pia di trabou i konosé wak un tiki ta un tiki fleksibel i pasa un ratu un tempu huntu ku nan mayor. I tambe haya un treat pa e empleadonan di Kooiman tambe esaki ta nobo i nos ta gewoon kontentu i nos kier invitá otro kompanianan tambe ku nan si nan kier dediká un tempu pa famia, pa empleadonan i pa promové E bienestar di nan empleadonan por yama nos na Centro pa Hoben y Famia via nos Facebook page na 528 1200. Tambe nos por bin libremente, nos tin henter un booth di informacion unda diferente instancianan ta awe presente, Wit Gele Kruis, Fundacion Pa Nos Muchanan, Fundacion Respetami, Centro pa Hoben y Famia, tur ta presente pa brinda informacion na e empleadonan, pero tambe na e clientelanan cu drenta y cana aki den Kooyman awe. Tawata tin mas o menos un 10 mucha cu a inscribi, nos ta tene cuenta cu en berdad e ta riba termino corto, tin muchanan cu ya tin diferente CP y cosnan e siman aki cu a haci dificil, tin pa mayornan tambe tawata dificil pa trece cu e transportacion pa e yunan por tawata tey. Next time nos lo haci el un tiki mas trempan, nos lo planea cu tempo na tempo pa asina ki nos por logra un tiki mas mucha ta presente riba e dia aki.